Voici l'occasion et manière comment Gargamel enfanta. Et si vous ne le croyez, le fondement vous échappe. Le fondement lui échappait, une après-dînée, le 3e jour de février, pour avoir trop mangé des Godbillots. Les tripes furent copieuses et tant friandes que chacun en léchait ses doigts. Le bonhomme Grand-Gousier y prenait un plaisir bien grand et commandait que tout allât par écuelle. Toutefois, il disait à sa femme qu'elle en mangeât moins, vu qu'elle approchait de son terme et que cette tripaille en tant que flacon d'excréments n'était pas une viande louable. Par ma foi, disait-il, il a grande envie de mâcher merde, celui qui en mange le sac. Nonobstant ses remontrances, elle en mangea 16 muids, 2 bussards et 6 tupins. Oh, la belle matière fécale qui devait boursoufler en elle. Après dîner, tous allèrent pêle-mêle à la saucer, et là, sur l'herbe drue, dansèrent au son des flageolets et douces cornemuses, tant baudement que c'était un passe-temps céleste les voir ainsi soit rigoler. Ventre cinquenet, parlons. De boire. Le premier, soif ou beuverie? Soif, car qui eût bu sans soif durant le temps de l'innocence? Beuverie, car privation présupposite habitum. Mouillez-vous pour sécher, ou séchez-vous pour mouiller? Je n'entends pas la théorique, mais de la pratique, je m'aide quelque peu. Je mouille, je humecte, je bois, et le tout de peur de mourir. Buvez toujours, vous ne mourrez jamais. Si je ne bois, je suis à sec, me voilà mort. Mon âme s'enfuira en quelques grenouillères. En sec, jamais l'âme n'habite. Sommelier, ô créateur de nouvelles formes, rendez-moi de non-bevant, bevant. Ce vin entre dedans mes veines. La pissotière n'y aura rien. C'est bien chier, chanter. Buvons! Moi plus qu'une éponge. Je bois comme un templier. Si je montais aussi bien que j'avale, je serais déjà haut en l'air. Si ma couille pissait une telle urine, la voudriez-vous bien sucer? Oui, Les passereaux ne mangent sinon qu'on leur tape la queue. Je ne bois sinon qu'on me la flatte. Ornons ici, à son de flacons et bouteilles, que quiconque aura perdu la soif n'est à la chercher séant. Le grand Dieu fait les planètes, et nous faisons les plats nets. L'appétit vient en mangeant, la soif s'en va en buvant. Remède contre la soif? Il est contraire à celui qui est contre morsure de chien. Courez toujours après le chien, jamais ne vous mordra. Buvez toujours avant la soif, jamais ne vous adviendra. Sommelier éternel, garde-nous de dormir. Du blanc, verse tout, verse de par le diable, la langue me peine. Oh, lacrima Christi. Et les fêtards tenant ces menus propos de beuverie, Gargamel commença à se porter mal du bas. Lors, Grand-Gousier se leva de sur l'herbe et la réconfortait honnêtement. Courageux, ma brebis, dépêchez-vous de mettre bas, et bientôt, faisons-en un autre. Vous parlez à votre aise, vous autres hommes? Je me forcerai puisqu'il vous plaît. Mais, plût à Dieu que vous l'eussiez coupé. Quoi? Mon membre? Morbleu! Si bon vous semble, faites apporter un couteau. À Dieu ne plaise. Je ne le dis pas de bon cœur, mais parce que j'aurai trop à faire aujourd'hui si Dieu ne m'aide. Et le tout par votre membre, pour que vous fussiez bien aise. Peu de temps après, elle commença à soupirer, se lamenter et crier. Des sages-femmes vinrent de tous côtés et, la tâtant par le bas,
trouvèrent quelques bouts de peau assez de mauvais goût. Elle pensait que ce fût l'enfant, mais c'était le fondement qui lui échappait pour cause de la mollification du gras intestin d'avoir trop mangé des tripes, comme l'avons déclaré ci-dessus. Par cet inconvénient, furent relâchés les cotylédons de la matrice et l'enfant sursauta. Il entra dans la veine creuse et, grimpant par le diaphragme jusqu'au-dessus des épaules, prit son chemin à gauche et sortit par l'oreille. Dès qu'il fut né, ne cria pas comme les autres enfants « Mi, mi, mi !» mais à haute voix s'écriait « À boire, à boire, à boire !» Je ne doute pas que vous ne croyez rien de cette étrange nativité. Si vous ne le croyez, je ne m'en soucie. Mais un homme de bien, un homme de bon sens, croit toujours ce qu'on lui dit.